Jemputlah hidayah itu, jangan engkau menunggu. Bék tajak preh trok hidayah u rumoh teuh hana barang. Leubeh-leubeh bak pintoe rot rumoh geutanyoe kadang-kadang na iblih. Lam jurông tanyoe na iblih nyang ipageue ureuëng jak mé hidayah. Meunyoe geutanyoe peureulée hidayah Allah, jemputlah. Kamu tidak akan pernah dibuat susah oleh Allah. "Man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Siapa saja yang telah berjihad pada jalan yang diridai oleh Allah, maka Allah akan memudahkan segala urusan hamba itu, baik di dunia dan di akhirat. Yang kamoe muliakan, lagi kamoe hormati, gurée geutanyoe Imum Syik Keumasjidan nyang na disinoe dan segenap para panitia remaja masjid nyang na disinoe. Selanjutnya nyang ulôn tuan muliakan, ureuëng syik ulôn tuan, gurée ulôn tuan, abang ulôn tuan, yaitu Teungku Hasanuddin. Beliau adalah salah seorang daripada sepuh bagi pribadi lôn dan rekan-rekan nyang laén nyang seuleting deungon lôn thon 94, watée tinggai jameun mondok di Mudi Mesra Samalanga. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe deungon beureukat para yatim piatu, fakir miskin, muslimin dan muslimat, Allah Ta'ala peureumpok pribadi lôn deungon beliau, karena cukup treb ka memang hana meurumpok, walaupun mantong sama-sama tinggai dalam daerah, tetapi karena kesibukan yang bermacam-macam kesibukan, sehingga terkendala dalam perkara pertemuan. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe ka neupeurumpok lé Allah. Semoga beliau selalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah, baik di dunia dan di akhirat kelak. Ya ulôn tuan hormati bandum-bandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ulôn tuan nyang ka berhadir di sinoe, dan segenap Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, dan segenap warga muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad nyang ka berhadir u masjid nyang sangat mulia nyoe. Nyang ulôn tuan hormati dan terima kasih kepada rekan-rekan daripada tim peduli, daripada LSM mana saja nyang ka berhadir nibak malam nyoe, nyang ka berhadir nibak uroe nyoe, baik daripada Geumantara dan lain sebagainya. Dan juga terima kasih kepada pengurus Suba nyang na inoe di Aceh, baik ketua dan anggotanya, dan kepada pengurus BMU nyang na di Aceh Utara beserta jajarannya, dan terima kasih yang tak terhingga dari kamoe banmandum kepada adik-adik kamoe, kepada yatim piatu, fakir miskin nyang ka berhadir nibak uroe nyang mulia nyoe. Tersita watée droeneuh siat nyoe kamoe lakée meuáh beurayeuk that, tetapi tanpa kehadiran ureuëng droeneuh, mungkin kamoe juga hana berhadir nibak uroe nyoe. Nyang mulia di sinoe adalah aneuëk-aneuëk nyoe, nyang paleng mulia di sisi Allah. Di antara nyang mulia nibak uroe nyoe adalah para yatim dan piatu, selanjutnya baru fakir miskin. Pakon? Karena mereka adalah anak-anak tanpa dosa. Mereka telah dimuliakan oleh Allah Ta'ala dengan sebab ketiadaan orang tua, baik ayah ataupun bundanya, ataupun yang telah tiada kedua-duanya. Tetapi mereka masih senantiasa berada di sini, dan mereka ini adalah titipan Allah. Mereka adalah titipan Rasulullah kepada geutanyoe banmandum, peduli tidak peduli, itu terserah. Yang jelas, singoh uroe kiamat, geutanyoe meuurusan ngon aneuk miet nyoe mandum. Nyang tiek-tiek beuh awak nyoe akan geutiek-tiek beuh geutanyoe lé Allah. Nyang Tidak memberi rasa nyaman bagi mereka di saat berada dalam dunia, maka Allah Taala akan geucabut keamanan geutanyoe selama tinggai dalam dunia dan balasan yang sangat luar biasa pedih, singoh pasti akan geujok lé Allah Taala bak uroe kiamat. Aneuk yatim, fakir miskin, ataupun aneuk piatu, mereka terus saja menunggu belaian kasih sayang daripada geutanyoe. Aneuk yatim, awaknyoe hana peureulée péng. Aneuk yatim nyang ubit-bit jih kon péng peureulée, kon breueh peureulée, kon seumbako peureulée. Mereka membutuhkan ketenangan dan kasih sayang. Mereka punya perasaan, tetapi kadang-kadang mereka tak bisa mengungkapkan karena mereka masih kecil. Tetapi di saat aneuk nyoe, ureuëng gasien-gasien, aneuk yatim ureuëng gasien, watée geukalon kehidupan ureuëng laén, watée geukalon aneuk-aneuk nyang laén yang punya sesuatu untuk benda bermain, mereka juga kepingin, tapi sayang, mereka tidak bisa mengadu sama siapa. Nyang yo geutanyoe, nyang geuyue peuyô droe geutanyoe lé Allah, nyang neupeuingat sabe lé Rasulillah, jangan sampai mereka menangis, jangan sampai mereka meneteskan air mata. Meunyoe aneuk yatim ka iklik rhot ie mata saboh titik ateueh tanoh, nyan malaikat nyang na di langét neumo mandum ubena makhluk nyang na dalam dunia nyoe keucuali Iblis. Mereka akan melaknat orang yang melihat anak yatim menangis karena mereka tidak tersampaikannya keinginan. Watée aneuk yatim ka iklik, nyan sama dengan mak jih juga akan geuklik. Aneuk yatim meulakée, ma hana geuteupeue bi, keuneulheueh buet mak pih klik. Lé mak geuklik pakon tinggai sidroe geuh, kareuna hana lé linto geuh, hana pat geuteumanyong. Geuneuk tanyong bak ureuëng laén juga hana jawaban. Akhirnya mereka menangis bersama. Meunyoe dua ie mata rhot dalam donya nyoe, rhot ie mata aneuk yatim, rhot ie mata fakir miskin, yaitu mak jih, maka aras itu akan bergoncang. Meunyoe aras ka bergoncang, tunggu saja azab Allah Taala akan segera datang. Maka nibak uroe nyoe, lôn ateueh nama pribadi mengucap ribuan terima kasih kepada ayah-ayah, abang-abang, para kakanda bunda yang jauh berada di negeri jiran sana, di negeri Malaysia. Meunyoe neutanyong lé ureuëng droen, pane Abiya nyoe tanyoe? Soe jok? Nyoe adalah titipan daripada saudara geutanyoe ureuëng Aceh khususnya, dan kadang-kadang dalam kawan nyan na ureuëng Melayu, ureuëng Malaysia. Keuluwarga tanyoe, syedara tanyoe muslimin dan muslimat, innamal mu'minuna ikhwah, lagée nyang na dalam Al-Qur'an, ureuëng nyan seubahagian na di Malaysia dan seubahagian na di teumpat-teumpat nyang laén. Tapi nyoe nyang lôn teupeue adalah hasil kumpulan donasi infak sadakah daripada warga Aceh secara khusus dan warga nyang laén mungkin akan terlibat nyang na di Malaysia. Padum uroe nyang ka u likot, minggu nyang ka u likot, ureuëng nyoe neutelepon lôn. Neutelepon lé pengurus-pengurus ureuëng tuha Suba. Nyang di dalam ureuëng tuha Suba nyan na Bang Bukhari, na Bang Marwan, Bang Mukhtar, óh lheueh nyan na Bang Zakaria, Datuk Mansur, dan lain sebagainya. Hana mungkin tasebut nama satu persatu. Ureuëng nyoe neutelepon lôn, Abiya bantu siat. Pajan na watée droeneuh Abiya neujak jok siat. Lôn peugah ilôn hana peue-peue adak hana lôn jak lôn, kareuna watée meulimpah hana lôn tuoh peusiblah. Hana lôn tuoh peugét lôn peugah, kon han lôn jak. Meunyoe teukeudi buet jak, jak saweue aneuk yatim, saweue ureuëng gasien, ilôn sika kumudeb uroe nyoe ngon awaknyan lôn peugah. Teutapi nyoe kareuna laporan teulat, paki kôb han trok eunteuk. Jadi, tuka-tuka pikeran dudoe, alhamdulillah, neubri keumudahan watée lé Allah nyoe keu beungoh nyoe. Nyang reuncana kon beungoh nyoe, ka dari uroe nyan, ka minggu-minggu nyang ka u likot. Beuklam lôn teubiet di Jeunieb, jeuem poh 10, nyang reuncana phon na pengajian selanjutnya di Matang, reuncana lheueh pengajian di Matang baru beurangkat keunoe u Aceh Utara, teutapi kareuna ujeuen beuklam dari sigohlom Maghrib hingga teungoh malam bahkan beungoh, maka lôn musyawarah deungon ureuëng di Matang, ka kheueh Hana mungken, sabab rayeuk that ujeuen. Beudôh lôn, lôn langkah keunoe. Meunyo hana lôn jak dari Beuklam, hana trok mungken uroe nyoe keunoe. Karena tajak dari Jeunieb jiôh. Meunyo keutua inoe adalah keuchik geutanyoe. Salah sidroe teungku keuchik geutanyoe nyang na di Blang Jrueng. Keuchik Meulasah Mayang. Beliau adalah keutua suba nyang na inoe di Aceh. Geujak meureumpok ngon Teungku Sudir selaku perwakilan BMU, pengurus BMU Aceh Utara, Teungku Sudir neujak keudéh u Jeunieb, kiban cara Abiya. Nyoe teungoh lôn yue pareksa pajan tajak. Maka nyang taneuk peugah nibak uroe nyoe, kenapa bisa terjadi begini? Dan pakon uroe nyoe barô na lagée-lagée nyoe, barô kon pakon hana meuteutanyong. Nyan mungkin Teungku karena minimnya rasa perhatian. Tetapi meunyoe ureuëng suba nyoe, nyoe ureuëng nyoe pergerakan khusus geuh na saboh LSM perkumpulan ureuëng Aceh, salah satunya nama mereka Suba. Solidaritas Umat Bansigom Aceh. Jadi, pat nyang na ureuëng Aceh, sebahagian di hana tertangani, geutangani lé ureuëng nyoe nyang na i Malaya. Mungkin karena sakét, ya hana terurus. Óh lheueh nyan ataupun karena na janazah ureuëng Aceh nyang payah puwoe u gampông, maka geumeuripée-ripée péng, bacut-bacut sapo, untuk geupuwoe janazah keunoe u Aceh nyang memang payah puwoe. Dan kepada syedara kamoe, ureuëng syik kamoe, aduen-aduen kamoe nyang na di luwa nanggroe ataupun dalam nanggroe di teumpat nyang laén. Neuci kalon syedara meutuwah kiban aneuëk-aneuëk nyoe nyang pat di gampông. Geutanyoe jameun tateubiet dari gampông tajak meuranto kareuna hana soe hiro pakoe tanyoe inoe dalam dunia. Nyang reuncana tanyoe jameun watée tajak meuranto phon, insya Allah meunyoe geubri raseuki lé Allah, nyang peurtama tatulông syedara droe teuh. Sabab syedara-syedara tanyoe nyang na idéh dalam ranto, nyan bék tapike tanyoe ureuëng kaya mak kon. Lôn óh watée barokon-barokon sigohlom Covid seuréng meureumpok deungon ureuëng nyan. Geukeurija dari Maghrib sampai Maghrib lom untuk mempertahankan hidup. Teutapi lé ureuëng nyan ka geuniet seucara pribadi peue keu 5 ringgit, 10 ringgit, 20 ringgit, ubé na mudah. Nyoe nyang lôn kalon ilôn di Malaysia, dan meunyoe teukeudi pat laén juga na cit perkumpulan-perkumpulan khusus. Tanyoe tajak jameun, meunyoe geubri raseuki lé Allah, nyang peurtama akan tabela keuluwarga droe seumampu, dan kita akan membantu muslimin dan muslimat nyang seunaseb deungon geutanyoe. Bék tuwoe syedara meutuwah. Bék tatuwoe untuk tawoe u akhirat. Ramé that mantong aneuëk miet nyang meumasalah nyoe pat. Dan bahkan, lôn pribadi nyoe uroe nyoe lôn kalon na aneuëk-aneuëk yatim nyang agam nyang ka rayeuk-rayeuk. Meunyoe memang awak nyoe nyoe hana pat beuet, ataupun ineuk jak beuet, galak jak beuet, tapi hana péng. Lillahi ta'ala, uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droen nyang tem jak cok puwoe keudéh u Jeunieb. Meunyoe item jak keudéh u Jeunieb sajan lôn, woe keudéh u Jeunieb. Tapi meunyoe ka jak, pike beuseb-seb, sabab meunyoe ka jak nyan hanjeuet woe-woe. Kontrak ngon lôn 7 thon. Meunyoe ka jak kontrak 7 thon, meunyoe hana trok 7 thon, nyan lôn jak seutôt ho yai plueng. Pakon ka tapasang pikeran, tapasang teunaga, tapakat ureuëng nyang tem beursahaja deungon peurgeurakan keubaikan menyelamatkan generasi dari sekarang hingga masa depan. Nyoe awak nyoe, nyoe aset Aceh nyoe. Meunyoe hana tauroh, reuloh mandum nyoe. Nyoe rayeuk awak nyoe teungoh meunyoe hana pendidikan yang normal, yang bisa menjaga iman dan Islam mereka, maka mereka akan berbuat jahat karena syaitan terus menguasai kehidupan mereka. Nyoe aneuk manyak cék-cék apé ka imat putra lom ilée. Oleh nyan nyang agam-agam akan jeuet keupada beurandal. Nyang inong-inong, naudzubillah min dzalik, dia akan menjual diri. Bukan mereka kepingin jadi pelacur, tetapi karena kehidupan yang sangat pahit. Mak i sakét ka tuha. Adoe kadang-kadang hana makanan. Hana deuh cara laén. Dia tidak ada pendidikan, tidak ada iman yang bisa menjaga dia, tidak ada ilmu agama yang menjaga kehormatan dia. Akhirnya dia akan terjebak dalam kejahatan. Nyang bék pura-pura hana teupeue, Teungku. Nyang bék pura-pura hana muphom. Nyang bék pura-pura pét mata, nyang ka tangieng nyan ka jrat. Semua itu pasti terjadi, bukan sama mereka-mereka sahaja. Nyoe lagée nyang ka tadeungoe-deungoe berita bak koran, macam bak media, óh watée tapareksa, mereka adalah dalam keadaan hidup yang hancur-hancuran. Maka kepada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, di mana pun berada, abang-abang kamoe nyang na dalam rantau, nyang ka geubri jatah udeb lé Allah Taala bacut sapo, ci peugét perkumpulan syedara meutuwah. Jiôh meusti hana meurumpok, hanjeuet tapeugah haba. Neutelepon. Meunyoe neupeucaya lôn keu ngon neumusyawarah ureuëng droeneuh. Neupeucaya kamoe keu ngon neumusyawarah, insya Allah siap untuk tapeugah haba dan kiban arahan. Baik dengan BMU dan lain sebagainya. Dan nibak uroe nyoe ayah yang mulia, ayah geutanyoe, ayah di Jeunieb, neukirém saleuem kepada geutanyoe bandum nyang na inoe di Geurdong Pasé dengan lafai "Assalamualaikum". Karena ayah hana bisa berhadir. Yang rencana ayah berhadir, tapi ayah uroe nyoe na pengajian ihfaz di tepi raya. Keuneulheueh beuet, keuneulheueh beuet lôn neupeugah lé ayah, kon meunan neupeugah. Nyoe taweuek ngon laju keudeh. Dan harapan ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang na ideh di Malaysia, adak jeuet beuna ayah-ayah. Karena ureuëng suba ka geupeujok droe geuh, artinya ka ingin bergabung dengan pergerakan BMU dan ka tateurimong, ka lheueh kontrak. Kontrak pakriban? Kon kontrak na biaya jatah gaji inoe lam donya. Tapi kita telah kontrak dengan Allah. Kita kontrak dengan Rasulillah. Nanti pada hari kiamat kita akan melihat kontrakan geutanyoe sah ataupun hana, nyan tergantung daripada jiwa geutanyoe masing-masing. Maka, syedara meutuwah, untuk mita hidayah Allah payah jak cok. Jemputlah hidayah itu, jangan engkau menunggu. Bék tajak preh trok hidayah u rumoh teuh hana barang. Leubeh-leubeh bak pintoe rot rumoh geutanyoe kadang-kadang na iblih. Lam jurông tanyoe na iblih nyang ipageue ureuëng jak méh hidayah. Meunyoe geutanyoe peureulée hidayah Allah, jemputlah. Kamu tidak akan pernah dibuat susah oleh Allah. "Man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Siapa saja yang telah berjihad pada jalan yang diridai oleh Allah, maka Allah akan memudahkan segala urusan hamba itu, baik di dunia dan di akhirat. Kiban cara tajemput hidayah? Maka datangilah tempat-tempat majelis ilmu. Di situ akan dibicarakan tentang perkara-perkara bagaimana kita menyelesaikan perkara dunia kita dan perkara akhirat geutanyoe. Meunyoe meucut-cut di donya, meucut-cut uroe kiamat. Glah tanyoe dalam dunia, glah uroe kiamat. Peue makna glah dalam dunia? Jangan engkau berurusan sampai dengan hari kematianmu dengan perkara dunia. Karena akhirat itu adalah hasil daripada pekerjaan kita di dunia. Kiban hi singoh uroe kiamat, peue atra nyang tapeubuet di donya, nyan keuh nyan buet uroe akhirat singoh. Masalah donya di donya selesaikan. Bék tajak mé masalah donya keudeh u akhirat. Teuh masalah lam donya, paké sabe keudroe-droe, dawa rata sagoe, tamupat rata lungkiek, na tagob lam jaroe geutanyoe, saling menzalimi antar sesama, na seumbahyang nyang tinggai, na hak Allah Taala nyang gohlom tajok. Nyan ata inoe donya beuh, nyata nyan payah peutupat uroe kiamat singoh. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Meunyoe ka maté, beukasah Islam. Artinya, jangan ada lagi dosa yang tertinggalkan. Man cara tajemput hidayah bagi nyoe keu lagée nyoe. Ilong dari Jeunieb lôn beudôh lôn jak keunoe. Nak meukan na bah aneuk yatim nyoe hana lôn jak mah. Ilong istirahat peureulée. Nyoe sit sakét makét. Nak meukan na bah nyoe, mungken na ureuëng laén nyang jak. Tetapi karena ilong juga perlu hidayah Allah, tajak meuáh ngon awak nyoe. Kon tanyoe nyang mulia uroe nyoe, awak nyoe. Siapa pun di antara kita hari ini tidak ada nilai di hadapan Allah, kecuali dalam jiwa geutanyoe ada rasa cinta terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah. Maka soe-soe nyang ka peubuet uroe ata nyoe uroe nyoe, nyang ka peulaku ata nyoe, semoga ini menjadi nilai untuk masa-masa yang akan datang. Kita lebih terpetunjuk dalam agama Allah. Jak jemput aneuk yatim, seumbahyang, beuet Quran, cara cok hidayah beuet Quran balek. Tanyoe cukup treb-treb ka hana tamat Quran, leubeh-leubeh masa lawét nyoe. Quran na rata rumoh, tetapi lam siuroe hana tamat Quran sigoe. Islam macam apakah pada geutanyoe uroe nyoe? Jangankan taneuk santôn aneuk yatim, taneuk pedulikan aneuk yatim, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin" hana tabaca lé. Apa yang sedang terjadi dengan geutanyoe? Ini adalah dosa yang sudah bertumpuk-tumpuk sehingga geutanyoe sudah gelap mata, gelap pikiran, hana teuingat lé dengan masa depan akhirat geutanyoe. sibuk tanyoe dengan urusan duniawi. Janganlah karena engkau hadir ke dunia, duniamu akan menjadi penghalang untuk menuju dalam ridha Allah. Kubah donya syedara meutuwah, sabab hana treb tanyoe, hana treb lé talop lam kubu, mandum payah éh lam kuburan. Lahé keunoe lam donya sama teuh. Kiban sama lahé, lôn rot nan lahé, droen rot nan lahé. Sama-sama lé geutanyoe lahé ngon rahim mak teuh. Tajak keunoe u donya geupeulahé lé ma maséng-maséng. Untuk trok u donya, beuna ma tilée maséng-maséng. Hana si Nabi Adam ngon Siti Hawa. Untuk woe u akhirat wajéb tamong dalam liang lahat maséng-maséng. Hana ureuëng uroe kiamat, hana ureuëng lam donya nyoe nyang geujak keudeh bak uroe kiamat kon meulalui alam barzakh. Untuk sampai kepada akhirat, mesti engkau berhenti dulu di alam barzakh. Mandum payah dong keudeh. Man pajan geupeudong, wallahu a'lam. Hana tatujan. Persiapkan diri geutanyoe. Jangan engkau menunggu kapan hidayah itu datang, karena kematian tidak pernah menunggu kamu telah siap dalam hidayah. Maté nyoe hana jak preh geutanyoe. Taubatlah di ateueh kesalahan-kesalahan geutanyoe. Mandum tanyoe na salah, mandum tanyoe na dosa. Kepada syedara-syedara kamoe, abang-abang lôn sigoe treuk, terima kasih kepada pengurus Persatuan Suba beserta jajarannya nyang nibak uroe nyoe ureuëng droen berdiam diri di Malaya, neuhijrah keudeh u Malaya nyang rencana untuk kehidupan yang lebih baik dunia dan akhirat. Dan ramé ureuëng nyoe geupeugah, "Nyoe Abiya ka taneuk woe, hase tadong lé sainoe dalam rantau, ka tuha teuh." Lôn peugah bak droeneuh, nyoe nyang neuikot live nyoe, nyang na i luwa nanggroe, nyang na i Malaya ataupun barangkapat. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka tameusapat untuk tabantu umat Nabi Muhammad, pribadi lôn, lôn peugah, bék neuwoe. Meunyoe ngon trok keunoe u gampông, payah tamita ureuëng laén untuk santon droeneuh, bék neuwoe. Sabab teuka trok keunoe u gampông, meukli éb teulom. Teuka trok keunoe u gampông, hana teupeue peubuet. Meunyoe memang ngon neuduek inan i Malaya jeuet neubantu aneuk yatim, ngon neuduek i Malaya jeuet neubantu ureuëng keususahan, ngon neuduek i Malaya ataupun neuduek di Amerika, di Inggréh, pat nyang na droeneuh ureuëng Aceh, jeuet neubantu ureuëng Islam umat Nabi Muhammad yang membutuhkan bantuan. Di mana pun ureuëng droen berada, baik di Asia dan di Eropa, bukalah mata. Meunyoe hana tapeutimang keudroe teuh, trok gob singoh jak peutimang aneuk geutanyoe. Trok kafé singoh jak peutimang syedara geutanyoe. Maka awak nyoe akan tertukar persaudaraan. Berbahaya kehidupan geutanyoe dunia dan akhirat. Maka sekali lagi, kepada syedara-syedara kamoe nyang na di luwa nanggroe ataupun nyang na dalam nanggroe, nyang na di Jakarta, di Medan dan lain sebagainya, nyang uroe nyoe geutanyoe ka tapeugah-peugah haba, le that buet mantong nyang payah taselesaikan. Kalau kita tidak mau menyelesaikan, siapa lagi yang akan menyelesaikan masalah geutanyoe? Masalah tanyoe, tanyoe selesaikan. Tamohon bak Allah, tapeugét cara, tapeumudah urusan awak nyoe, mudah urusan nanggroe nyoe. Tapeuseumpet urusan aneuk yatim ngon ureuëng gasien, akan geupeuseumpet udeb tanyoe lé Allah, donya dan akhirat. Karena mempersulit, mempersempit kehidupan mereka, termasuk daripada salah satu jalur kita telah menutup pintu kelonggaran bagi pribadi. Karena nyoe perintah Allah. Allah Taala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada perintah Allah, di antara perintah Allah, sayangi anak yatim, sayangi fakir miskin. Uroe kiamat singoh, Allah Taala neuteumanyong, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan ada pertanyaan inti, berapa banyak yatim ada di negaramu? Berapa banyak yatim ada di desamu? Berapa banyak fakir miskin yang ada dalam lingkunganmu? Apa yang engkau lakukan untuk mereka? Uroe nyoe hana soe tanyong ku. Sabab hana lom na kanun aneuk yatim. Gohlom na kanun fakir miskin. Gohlom na nyoe, gohlom na jih. Hana undang-undang aneuk yatim ngon fakir miskin. Hana undang-undang geutanyoe. Na undang-undang Allah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Meunyoe uroe nyoe ka peulikot, kupreh kah uroe kiamat, geupeugah lé Allah. Singoh ideh tateumanyong. Ka lheueh tajak u haji lhèe goe sapo. Ka lheueh tajak umrah 10 goe sapo. Ka lheueh tapeugöt seumeujid dua boh sapo. Aneuk yatim di sampéng seumeujid, deuk meuuroe-uroe. Ureueng gasien di likot seumeujid, geuéh lam ujeuen. Deuk-deuk droe. Hana yum teungku ata geutanyoe. Pakon nyoe tapeubuet jih takubah. Maka ata nyan payah tamita hidayah. Dan hana mandum tanyoe mampu talakukan. Karena Allah Taala hana saban geubri keukuatan. Ada orang yang mampu bersedekah sepanjang malam, tetapi dia tidak mampu melakukan tahajud pada tengah malam. Ada orang yang bisa melakukan tahajud setiap malam, tapi dia tidak bisa berpuasa sunnah pada Senin dan Kamis. Maka nyang peureulée taneuk peugah, istiqamahlah di ateueh kebaikan nyang ka geutanyoe peubuet. Nyang ka tapeubuet lawét nyoe peue? Seumayang limong watée nyan siat wajéb. Nyang laén daripada nyan putra nyang ka biasa tanyoe lakukan. Maka pertahankan pada kebaikan itu, tambahilah kekuatan ilmumu dengan masalah itu, sampai kita, sampai kita, sampailah kita pada keikhlasan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kepada mandum hadirin kaum muslimin, ureuëng syik, ureuëng syik kamoe, kepada Teungku Keuchik dan mandum para pengurus gampông nyang na di sinoe, teurimong geunaséh nyang ka neupreh kamoe uroe nyoe, neupreh kamoe dalam tempat yang sangat mulia di ateueh rhueng dunia. Inilah istana yang akan membawa kita kepada istana syurga kelak, yaitu masjid. Nyang ka neupreh kamoe dalam masjid, nyang ka neupeusapat ureuëng nyoe keunoe dalam masjid. Teurimong geunaséh kepada Teungku Raja Imum Syik, nyang ka neupeumulia kamoe, kepada mandum gurée-gurée kamoe, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, dan segenap pengurus yang telah bergabung dengan acara nyoe. Nyoe hanya Allah yang bisa membalas kebaikan geutanyoe. Lôn cuman, lôn peugah tiga treuk kepada abang-abang kamoe nyang na di Australia, kakak-kakak nyang na di Australia, nyang ka neubri hi udeb bacut sapo lé Allah. Ci syara meutuwah, meunyoe ubé-bé noe aneuëk manyak teutiek-tiek beuh, bék na lé aneuëk manyak nyoe singoh nyang jak seutôt langkah tanyoe jak u luwa nanggroe. Tanyoe tajak u luwa nanggroe kareuna yatim teuh. Tanyoe tajak u luwa nanggroe kareuna gasien teuh. Tanyoe tajak meuranto sampoe hana tarumpok woe-woe hingga ngon uroe nyoe. Mak teuh meuninggai hana tarumpok eu, kareuna udeb geutanyoe seungsara. Jangan biarkan mereka akan mengikuti jejak geutanyoe untuk jak seutôt geutanyoe u luwa nanggroe. Jangan biarkan mereka-mereka yatim piatu, fakir miskin nyang na inoe dalam nanggroe untuk dijak seutôt jejak geutanyoe. Kareuna geutanyoe ka tajak, nyang hana trok tawoe, bék lé tapakat awak nyoe keudeh u luwa nanggroe. Peue cit, tanyoe nyang ka trok u luwa nanggroe, pike keu adoe-adoe nyang na inoe gampông. Kepada saudara-saudara kamoe nyang na di Dubai, nyang na di Jazirah Arab, kepada saudara-saudara ulôn tuan nyang na di nanggroe Eropa, baik nyang na di Amerika, baik nyang na di Jerman, baik nyang na di Kanada, baik nyang na di Denmark, Swedia, Norwegia, dan di negara-negara nyang laén, nyang na di Belanda, nyang ka tapeugah-peugah haba seulama-seulama nyoe, lawét-lawét nyoe. Ajak saudara-saudara geutanyoe, ka sabab nyang tasanton nyoe adalah kon keuluwarga ureuëng nyang po santunan. Terkadang-kadang di antara mereka adalah adik sepupu geutanyoe. Kadang-kadang di antara mereka adalah aneuëk keumuen geutanyoe. Kadang-kadang di antara mereka adalah adik daripada almarhum ayah geutanyoe, sepupu geutanyoe, keluarga geutanyoe. Yang mendapatkan santunan hari ini bukan keluarga orang yang punya donasi, tetapi umat Nabi Muhammad, kecintaan Rasulullah yang masih berada di muka bumi. Meunyoe andai kata ureuëng droen peureulée kontak, peue peureulée kontak, peureulée peugah haba. Insya Allah Taala lôn siap. Jangankan beungoh, teungoh malam, kalau ingin membicarakan masalah perkara sosial, karena kalau sosial ini hilang, Islam akan hilang. Kalau sosial hilang, separuh Islam akan hilang. Artinya, ureuëng geutreun dalam péng riba, geutreun dalam péng simpan pinjam, watée ka deuk seupôt mata, maka ureuëng nyoe akan bekerja menghalalkan segala cara. Siapa yang salah? Kita yang telah diberi kemudahan. Salah di sisi Allah. Karena Allah neupeugah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum qabla ayya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom meuninggai, infak ubé-bé mungken. Bék singoh teuka maté barô peugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Watée ka meuninggai, ka lakée udeb lom untuk jak meuseudeukah, nyan hana barang lé syara meutuwah. Terima kasih kepada mandum hadirin, adik-adik meutuwah, ban bandum, aneuk-aneuk ulôn tuan. Meu'ah beurayeuk, teulat trok lôn tanyoe, teulat trok kamoe keunoe, ureuëng droen lama meununggu. Dan harapan daripada ureuëng nyoe nyang ka geujok seudeukah keu geutanyoe bacut-bacut sapo seala kadar, bék tameurayeuk até, bék na dalam até, pakon meunoe geupeugah bantuan, pakon hana pulan, hana pulen. Aneuk meutuwah nyang ka mampu ilée ureuëng nyoe nyoe, tetapi bersyukurilah di ateueh nikmat Allah kepada mak-mak aneuk yatim, keluarga yatim piatu dan fakir miskin. Maka ureuëng nyoe cuman berharap, watée na watée geubri lé Allah, lheueh na seumayang luho, Lheueh neuseumayang limong watée, sira neumeudoa keu droeneuh, neumeudoa ureuëng nyoe beuaman dalam peurantauan, beu-ék geuibadat, beuistiqamah dalam keubaikan, beumudah raseuki ureuëng nyan geubri lé Allah, ngat jeuet geubantu tanyoe lom dan geubantu ureuëng-ureuëng nyang laén, ureuëng-ureuëng nyang na bak teumpat nyang laén. Neumeudoa keu ureuëng nyoe soe nyang meuninggai beuseulamat iman, nyang dalam sakét beuneubri keuseuhatan, nyang dalam keususahan beuneubri keuseinangan, nyang dalam keuadaan utang piutang, beubagaih neupeuglah utang geuhnyan lé Allah deungon cara nyang halal, dan insya Allah meunyoe ureuëng nyan ka aman, akan mudah bak geutangani urusan geutanyoe lom, ubé ék geutangani. Mandum tamohon bak Allah. Tapi Allah Taala ka neukeuheundaki, soe keuneuk teugalak uroe nyoe na bantuan. Tanpa ada pemberitahuan, hana lakée-lakée KK, hana lakée-lakée KTP. Pakon? Na KTP droe ditanyoe bak Allah. Na KTP droe ditanyoe ipat bak malaikat. Artinya kita punya alamat. Kalau Allah sudah menentukan ini hakmu, maka tidak akan pernah menjadi hak orang lain. Soe nyang teujalak uroe nyoe? Nyoe keunoe rhot bantuan. Ilong pih hana lôn program. Lôn cuma lôn jak sagai. Hana geutanyong bak lôn ho tajok Abiya. Teukeudi meunyoe geutanyong bak lôn, peue kujak mé keunoe keurudong pasai jiôh that. Iji nyoe keunan sian yatim. I dayah lôn dum aneuk yatim, dum aneuk ureuëng gasien. Ubena bantuan nyoe lôn peugah tajok keu dayah meudah. Udeh intat jiôh-jiôh that. Kon. Hanjeuet lagée nyan. Allah Taala telah memilih ini hak siapa. Nang keujeuet bék keucewa-keucewa nyang taneuk peugah. Nyang lôn neuk peugah nan teupeue, bék keucewa-keucewa, bék tajak zan nyang hana-hana keu Allah, tapreh mantong pajan jatah geujok keu geutanyoe lé Allah. Tamohon bak Allah, ibadat bék tinggai, desya bék peubuet, dan bék tatamah buet sifeuet nyang jeuet keu hana galak Allah Taala. Hanya oh noe nyang jeuet lôn sampaikan. Terima kasih kepada mandum gurée-gurée nyang ka neupeungon kamoe, kepada adik-adik mandum nyang ka lheueh trok keunoe, nyang hana trok kadang-kadang na halangan, nyoe pat na paket mantong. Insya Allah akan geujak intat u rumoh maséng-maséng. Nyoe ata nyoe kamoe pulang bak Teungku Keuchik, kamoe pulang bak ureuëng tuha gampông. Teukeudi na kekurangan dan kesilapan daripada ulôn tuan, maka mohon diperbanyak maaf. Teukeudi na kekurangan dan kesilapan daripada kamoe ureuëng suba ataupun kamoe daripada BMU dan segenap para LSM yang lain yang peduli sosial antar sesama umat Muhammad yang ka berhadir nibak malam nyoe, daripada LSM mana saja, maka nyoe mohon diperbanyak maaf karena keadaan dalam keadaan mendadak, keadaan dalam keadaan lang tiba-tiba. Terkadang-kadang persiapan i kamoe hana göt siap. Kadang salah bajée, salah luweue, salah pakaian. Nyoe neumaklumi. Ha, pakon? Karena tareumpok ureuëng bak jalan, tapeuék lam moto, tacok bak simpang peuet nyoe. Jak tajak u Geurdong Pasé dah. Ha, karena hana persiapan matang-matang that. Hana kamoe duek pajan taék, poh padub tajak. Meukleh-meukleh, soe nyang meuteumé beudôh pakat jak keunoe. Maka di ateueh kekurangan kejanggalan nyoe, kamoe mohon banyak maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.